Timor-Leste kontinua hametin kooperasaun ho nasaun internasionál nu'udar ai-riin fundamentál ba estabilidade dezenvolvimentu nasionál. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu iha selebrasaun aniversáriu FALINTIL ba dala 50 iha Tasi Tolu hateten, kooperasaun internasionál vitál no inevitavel atu hametin Timor-Leste nia kapasidade nasionál, liuliu iha domíniu defeza no seguransa, ne'ebé nu'udar ai-riin fundamentál ba estabilidade no dezenvolvimentu nasaun nian. Prezidente Repúblika hateten, kolaborasaun estratéjiku ida-ne'e relevante liután iha kontestu Timor-Leste nia integrasaun tomak ba ASEAN, ne'ebé nia arkitetura inklui pilár polítiku seguransa ne'ebé metin, ne'ebé foka ba promosaun pás, seguransa no kooperasaun entre Estadu membru sira. Xefe Estadu hateten, Timor-Leste hetan benefísiu husi apoiu no parseria husi nasaun belun oioin, Estadu membru ASEAN no parseiru importante sira seluk, hanesan Austrália, Brazíl, Xina, Koreia Súl, Estadus Unidus Amérika, Índia, Japaun, Nova Zelándia no Portugál. Belun sira-ne'e kontribui maka'as ba formasaun téknika, interkámbiu militár, doasaun no programa formasaun ba Forsa Armada no instituisaun seguransa nian. Emerenciana Pinto, STL News.